إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. أما بعد، Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхоьрийла, нийса долу дош олийла аша. يصلح لكم أعمالكم, шун Ӏамалш нисйийр ю цо, ويغفر لكم ذنوبكم, шун къиношна гечдийр ду цо, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, цуьнан элчанна муьтӀахь хиллачо боккха толам баьккхина. Иштта кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. АллахӀ Далла гергахьа вайна дойуш долу беттанаш, вай дагардеш долу беттанаш 12 бутт бу. АллахӀ Дала стигланаш, латта кхуллучу дийнахь билгалдаьхна долу. منها أربعة حرم. Царна юкъахьа биъ бутт хьарам бина биъ бутт бу уьш. Ай, кхечу баттанашкахьа магийна долу хӀумаш, я дайдина долу хӀумаш ца магийна беттанаш ду уьш, я къаьсттина чӀогӀа даздина. Ай, ахь шена чохь йина йолу дика Ӏамал гуттар а еза йолуш, ахь шена чохь бина болу гӀо болх гуттар а гӀо болуш. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Оцу чохьа, ай, оцу беттанашкахьа шайн догӀмашна зулам ма дойла аша боху. Имам Къуртубис боху оцу аятан тафсир деш: لا تظلموا فيهن أنفسكم بارتكاب الذنوب. Шайн догӀмашна зулам ма дойла аша къинош летадарца. لأن الله سبحانه إذا عظم شيئا من جهة واحدة صارت له حرمة واحدة. ХӀунда аьлча Дала цхьа хӀума цхьана кепара, цхьана агӀора и даздича, цхьана кепара даздар хуьлу цунна, цхьа агӀора даздар хуьлу цунна боху. وإذا عظمه من جهتين أو جهات صارت حرمته متعددة فيضاعف فيه العقاب بالعمل السيء. Амма масийтта кепара и даздича, масийтта кепара и хьахийча, цуьнан дозалла масийтта кепара айина хуьлу и, масийтта кепара даздела хуьлу иза, оцунах терра, и даздаре терра дика Ӏамал хуьлу цуьнан, и даза цо йина йолу дика Ӏамал сов йоккху цуьнан, и даздаре терра цо летийна долу къинош сов доху цуьнан. Дала лардойла вай къинош летарех. Оцу биъ батта юкъахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къастийна хӀара вайна тӀедеана долу 10 де ду. Зулхьиджа хьалхара 10 де. Оцу 10 ден чохьа вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Далла гергахьа царел деза денош да ма дац аьлла билгалдина вай. Оцунца вайна билгал долу вай мел еш йолу дика Ӏамал оцунца сов йолуш хилар. ХӀокху деношкахь вай мел еш йолу дика Ӏамал сов йолуш хилар, кхечу хан чохь вай йинчул а. Иштта вай йина йолу гӀо Ӏамал сов йолуш хилар, кхечу хан чохь йинчул а. Вайна юкъахь даьржина долу къиношех цхьа дерш дагардийр ду вай. Мотт ларбар, хийла стаг хуьлу вайна юкъахьа шен маттехь шога волуш, ша цхьанне цхьа Ӏоттар а йина, цхьа чам ца байича, и де шена эрна дахана санна дӀа а хеташ. Иштта вай Ӏамалшца, вай леларца нахана новкъарло яр. Некъахь машен чехка хахкарца хуьлу иза, я новкъа хьовзаярца хуьлу иза, я новкъа хӀотто ца езаче дӀахӀоттаярца хуьлу иза. И ша дерш хьан гӀо Ӏамалш тӀеяздеш ду иза, ахь бусулба нахана мел еш йолу новкъарло. Иштта царех ду хьо лулахочунца гӀо хилар, лулахочунца шога хилар, цунна дозанна тӀе ахь до хьайн керта йогӀарца, я цунна кета, цунна новкъа йолче ахь нех кхоссарца, я хьайн маттехула долуш долу хӀуманца ахь цунна новкъа хьовзам барца. Иштта хийла йиша, ваша хуьлу гӀовше юкъахь ца темаш болуш, гӀовше бист хилаза, гӀовше кӀеда-мерза хилаза дуккха хан яьлла, чӀогӀа доьхна, гӀочу хӀумашех ду уьш. Къематчу дийнахьа стаг юьхьӀаьржа хӀоттор волуш хӀумаш ду уьш. Ша вистхилла, цунна юьхькӀам хиларна кхоьруш, ша шен бехк бац, и шега вистхилла, цо ша къинтӀера ваккха хьалхар ву ша бохуш. Ша цуьнга вистхилча, ша цхьа лахара хеташ, ша цхьа ваьхьтаьӀна сийсаз хилла хеташ. Бусулба стеган гӀиллакхашех дац иза, бусулба стага шен бусулба вешина, нанас дена вина вешина муххале, хьалха тӀам вахьтаӀош хила веш ву, Дала вайга Къуръан чохь омар ма-дарра. Иштта вайна юкъахь даьржина гӀо Ӏамалшех, гӀо белхашех ду, стага, зудчо Дала хьарам дина долу вовшийн юкъаметтиг лар ца яр. Мотт бийцарца хуьлу иза, хьажарца хуьлу иза, шайна бовларца хуьлу иза. Иштта вайна юкъахь даьржина йолу гӀо Ӏамалшех ю, белхан куьйгалхоша шайн белхалошна алапа эшадарца, шен хенан дӀа ца кхачадарца, и дӀалуш цунна цхьана кепара, цхьа новкъа хьовзам бина бен дӀа ца луш, ша верг ву бохург дац, делахь вайна юкъахь дузуш хӀума ду иза. Оцу балхаца и болх шен боцуш йиш йоций хууш волу и белхалочунна ницкъ беш, цунна тӀехь доцу белхаш цунна тӀе эгош, и болх хӀокху белхана ша реза вац аьлла, кхечанхьа а вахана, цунна болх лаха агӀо боций хууш, и ша беш болу болх цунна базбеш. Дала лардойла вай вовшийн юкъахь зуламаш дарх. Иштта вайна юкъахь даьржинчарех ду цхьана балхан даржехь хилча иза, я шена тӀаьхьахӀиттина нах хилча, кхечу шен болх лелош волчу стагана рицкъан, цунна хьокъан тӀегӀертар, ахь шена хӀоккхул дакъа вахь ца делахь, ша хьан болх галбоккхур бу хьуна. Ахь шен хӀоккхул дакъа ца лахь, ша хьуна хӀоккхул ницкъ бийр бу хьуна, хӀоккхул эшам бийр бу хьуна бохуш. Дала, Делан элчано вовшийн юкъахь вежарий ду аьлла бусулба нах билгалдина ду вай. Оцу вежараллий бохуш долу дош дай дина, атта дина, сийсаз дина лело ца деза вай, и дуьззина лело хьовса деза. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа денош ма дац хьуна Аллахьана оцу чохь йина йолу Ӏамал дукха езаш хӀара итт де санна. Ай, вайна хӀара Зулхьиджа дӀаболалуш хьадохуш долу хьалхара итт де ду-кх иза. فقالوا يا رسول الله. Пайхамар асхьабаша хаьттира: «ХӀай Делан элча, ولا الجهاد في سبيل الله؟ Делан новкъахь деш долу гӀазот дац иштта деза?» аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا الجهاد في سبيل الله». Делан новкъахь деш долу гӀазот дац, элира боху. И гӀазот хаттар бахьана хӀун ду? Пайхамар даимна уггар еза Ӏамал ю бохуш юьйцуш и билгал яра. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Цхьа къонах воцург, шен дегӀаций, ай, шен са, шен даьхниций Делан новкъахь и дӀалур ду ша аьлла, ара а ваьлла, цаьршинах хӀумма юха ца дохьуш виснарг. Шен са дӀаделла цо Делан новкъахь, шен даьхни дӀадоьхна цо. И доцург ша дерриге хӀуманна хӀокху деношкахь йина йолу Ӏамал оцу хӀуманал деза ду боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьехна, вайга дина къамел ду иза. Кхечу хьадисехь боху, Ибн Ӏумарс далийна хьадис ду хӀара: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه العشر». АллахӀ Далла гергахь езий ма яц хьуна боху, АллахӀ Далла дукха езаш ма яц хьуна хӀокху итт дийнахь йина Ӏамалел цхьа а, ай, хӀокху итт ден чохь йина йолу Ӏамал массо а хӀуманалла, массо а Ӏамалла Далла гергахь езий ю хьуна иза, АллахӀ Далла юкъа дукха езаш ю хьуна иза боху. «فأكثروا فيهن من التهليل». ХӀокху итт ден чохь «لا إله إلا الله» бахарций сов довлалаш боху. «والتكبير», «Аллаху акбар» бахарций сов довлалаш. «والتحميد», «الحمد لله» бахарций сов довлалаш боху. Иштта кхечанхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайца хьахийна долу зикарш, азкарш билгалдина. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قال في يوم 100 مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Цхьана дийнахь 100-за вай хӀинца аьлла долу «لا إله إلا الله وحده لا شريك له» 100-за цо аьллехьа, «كانت له عدل عشر رقاب». 10 лай маьрша витина санна ял ю цунна боху. «وكتب الله له 100 حسنة». АллахӀ Далла 100 дика дӀаяздеш ду цунна боху. «ومحا عنه 100 سيئة». 100 гӀо хӀума дӀадойуш ду цунна боху. «وكان في حرز من الشيطان في يومه ذلك حتى يمسي». АллахӀ Дала ларвеш ву иза шайтӀанах оцу денахь суьйренга и валлалц. «ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر من عمله». Оцу денахь цул гӀоле Ӏамал йохьуш схьа а вогӀур ма вац хьуна, цул олсам и баьхнарг бен. Иштта Аллаху акбар бахара диканашах Дала Къуръан чохь боху: «واذكروا الله كثيرا». АллахӀ Дела дукха хьехавойла аша. Кхечанхьа боху: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا». ХӀай иман диллина нах, аша Дела хьехавойла дуккха а хьехаварца. «وسبحوه بكرة وأصيلا». Цунна тасбихь дойла аша Ӏуьйренашкахь, суьйренашкахь. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون». 60 сов я 70-ех дакъа ду хьуна, «فأفضلها قول لا إله إلا الله». Цунах гӀоле дерг ахь ла илаха иллаллах алар ду хьуна. Маттаца дай аьлла дӀадахийтар дац иза, маттана ана вай и дагадалахь. Хьан даг чохь дог оцунах дуьзна а долуша, ла илаха иллаллах алара, хьан ийманах уггар лакхара долу дарж ду хьуна. Вай дог оцу хӀуманна кийча далахьа, атта ду и хӀума. Амма дог оцу хӀуманна кийча дацахьа, маттана дай хилла, Ӏамалца хьуна йоккха иза ял ца хуьлуш дӀадолу. Хьан дог дуьзна хила дезаш ду боху вайга Ӏелам наха, ахь и ла илаха иллаллах олучу хенахь. Цхьа а Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург. Ала атта далахь, маьӀна чӀогӀа доккха долуш, чӀогӀа деза долуша, деза зикаршех, азкаршех ду уьш. Иштта кхечанхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فمن قال الله أكبر مرة واحدة كتبت له 20 حسنة». Аллаху акбар цхьа уза аьллачунна 20 дика дӀаязъеш ду цунна боху. «وحطت عنه 20 سيئة». Цунна тӀера 20 гӀо дӀадойуш ду цунна боху. Абу Къатадас далийна хьадисехь боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан реза хуьлда Абу Къатадана, Ӏарафат дийнахьа, хӀинца вайна тӀедогӀуш долу 10 денахь, тӀаьххьара де, иссолгӀа, Зулхьиджа, Ӏарафат де ду иза, оцу дийнахь кхобуш долу марханна, «يكفر السنة الماضية والباقية». Хьан дӀадахана долу шарна къиношна гечдеш ду, хьан тӀедогӀур долу шарна къиношна гечдеш ду боху Дала. Мел доккха хӀума ду иза, цхьана денна ахь кхаьбна долу мархалца хьуна Дала луш йолу ял. Оцу кепара хӀокху умматехь бинга билгал йина йолу, кегий йолу, йоцца йолу, атта йолу Ӏамалшца луш йолу яккхий йолуш, боккха бекхам хилара бахьанашех цхьа бахьана билгал дина-кх Ӏелам наха. Вайна хьалха дӀадахана долу умматаша 100 шарахь паргӀат мел лахара, 100 шарахь вехаш верг хилла царна юкъахь, 1000 шарахь вехаш верг хилла царна юкъахь. Оцу 1000 шарахь цара еш йолу Ӏамалшна вай 70 шар чохь еш йолу Ӏамала юкъахь хир йолу башхалла йоккха йоллера, Делан хьикматашех ду боху, вайна хӀокху кепара денош билгал а даьхна, вай Ӏамал оцу деношкахь сов яккхар. Марханаш кхобийлахь, Ӏамал йойлахь, Дела хьехавойлахь, оцу 10 ден чохь дуккха сов воккхуш ву-кх хьо кхечу деношкахь цул. АллахӀ Дала уггар даздилла долу деношех ду-кх уьш. Оцу кепара вайна Дала атта дина хӀума ду иза, вай Дала вайна и хьадаларе терра даздина, цунна мехала лерина деношкахь дика Ӏамалшех сов довла хьовса деза, вон Ӏамалшех дӀахада хьовса деза. Иштта, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь боху: «عليك بالصوم فإنه لا مثل له». Марха кхабар ду хьуна тӀехь. Цунах тера хӀумма да дац хьуна боху. Кхечанхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисул къудсехь, Дала аьллера аьлла: «الصوم لي فأنا أجزي به». Марха кхабар шена ду хьуна боху Дала, ша цунна ял лур йолуш ю хьуна. Ӏелам наха оцу марха кхабарехь рияъ да дац аьлла. ХӀунда аьлча хьан марха кхобучу хенахь йистах а ваьлла, нахана гучуьра дӀа а ваьлла, хьоьга яам ца юу ахь иза. Дуьззина хьо нахана гуш валахь, вацахь, хьайгара мацалла лов ахь, хьагалла лов ахь, кхин йолу хьайн дегӀан халонашех хало лов ахь, Делан дуьхьа, Делан шен дуьхьа, рияъ ца до ахь оцу хӀуманах. Амма кхин йолу Ӏамалш, ламаз хуьлийла хьан иза, я кхечу кепара Дела хьахавалла хуьлийла хьан иза, нах болчохь ахь ечу хенахь хазъян тарло там бу хьуна иза. Хьан даго хӀу хьенехана хьо гуш ву хьуна аьлла, марзъян там бу хьуна иза, цунна гар бахьана долуш. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «إن في الجنة بابا يقال له الريان». Ялсаманехь цхьа неӀ ю хьуна боху, Райян олуш, «يدخل منه الصائمون يوم القيامة». Оцу Райян олуш йолу неӀарехула марха кхобуш берш ялсамани чу гӀур бу хьуна къематчу дийнахь. «لا يدخل منه أحد غيرهم». Кхиберш оцу чу гӀур бац. Марха кхобуш берш бен оцу чу гӀур бац. يقال: أين الصائمون؟ Мичахь бу марханаш кхаьббаш аьлла, кхайкхам бийр бу боху къематчу дийнахь. فيقومون. И марханаш кхаьббаш къематчу дийнахь хьала а гӀевттина, لا يدخل منه أحد غيرهم. Марханаш кхаьббаш боцуш цхьа а чу ма битталаш циге. فإذا دخلوا أغلق. И марханаш кхаьббаш чу бевллачул тӀаьхьа и неӀ дӀакъовлур йолуш ю боху. فلم يدخل منه أحد. Уьш боцуша цу чу цхьа а гӀур вац. Иштта пайхамар хьадисехь боху: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Марха кхабарий, Къуръано къематчу дийнахьа шафаӀат дийр долуш ду боху лайна. ХӀокху деношкахь марха кхабар деза ду вайна, Къуръан дешар деза ду вайна. Мархано эр ду боху: «ХӀай Дела, ша яамаххий, шен дегӀан лаамах юхатоьххера хьуна и деношкахь, шен шафаӀат кхачаде ахь цунна», аьлла. Ша буьйсанашкахь наб ярех юхатоьххера и, ай, буьйсанна дӀа а ца вуьйш, Къуръан доьшуш берш бу кхузахь лууш берш. Буьйсанна наб ярех ша юхатоьххера иза, цунна ша шафаӀатана хӀоттаде ахь аьлла, и шиъ цунна шафаӀатана хӀоттор ду аьлла Дала. Иштта кхечу хьадисехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف». ХӀора Адам воӀа йина йолу, бусулба стага йина йолу Ӏамал сов йоккхуш ю цунна 10 барам тӀера 700 барам тӀе кхаччалц. Кхин АллахӀ Дала сов яккха йиш йолуш ю и боху. قال الله عز وجل, амма Дала боху: «إلا الصوم», марха доцург. «فإنه لي وأنا أجزي به». И марха шена ду, ша цунна бекхам бийр болуш ву боху. ХӀинца вай дика Ӏамал йича, 10-на тӀера 700-на тӀе кхаччалц хьалайоккхуш ю иза. ХӀинца вай оцунна сурт хӀотто, вай муьлхха деш долу цхьа хӀума 700-не сов даьккхича муха хир дара? Дуккха сов доккхуш ду-кх вай иза. Дала и 700 дуккха доллушехь, и хада а ца деш, цул а дуккха йоккха ю аьлла-кх вайна иза. Цул а дуккха сов хилар билгалдина-кх вайна и марха кхабар. Иштта кхечу хьадисехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «للصائم فرحتان». Марха кхобуш волчунна ши хазахетар ду боху. «فرحة عند فطره». Ша марха достучу хенахь цунна хуьлуш болу там, цунна долуш долу самукъа, «وفرحة عند لقاء ربه». АллахӀ Далла ша дуьхьал ваханчу хенахь цунна дер долу самукъа. Ойла тарло стага, марха достучу хенахь кхин оццул чӀогӀа самукъа даьлла а ма ца хуьлу шен, къематчу дийнахь долу хӀуманаш даккхий дуьйцуш ма ду, хӀокхунна царна хӀунда доьзна те аьлла. И къематде ша чӀогӀа деза догӀур долуш ду иза. Бер къежлуш де ду иза. Кийрахь волу доьзалхо вахьавуш де ду иза. Нах ша бех болуш санна техкаш оцу халонехь, тӀебеана болу балано халонехь техкош де ду иза, мел волу стаг санна. Оццул хьо халонехь а волуша, хӀокху дуьненахь долу и дай марха кхобуш долу дийнахь хьан долуш долу самукъане хьо хьалаваьккхича, мел дуккха самукъа дер дара хьуна. Мел боккха синтем хир бара хьуна иза. Мел боккха бала хир бу хьуна тӀера дӀа а ойуш берг. Декъа оцунца бен вай ца дуьстича. Иштта Ибн Ӏумарс, Дела реза хуьлда цара шинне, Ибн Ӏумара, Ӏумар ибн Хаттаби кӀант ву иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан уггар чӀогӀа тӀаьхьа возуш хиллачарех ву аьлла билгалвина а ву иза. ХӀокху 10 ден чохьа базаршка нахана юкъе ара а волуша, нахана юкъахь такбираташ дора цо аьлла. Айя, хӀокху деношкахь такбираташ дара деза хилар билгал ду вайна. صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.